Takmarki var sjálfur Hvannadalshnúkur. Dagskrárgerð var í höndum þeirra Sigurðar Jakobssonar og Ómars Ragnarssonar. Til þverbrýnt ísast stá Óknum fagur einsamir Öðrandi þegir Inn í þig smígur hans Seirandi ná Jastur sem mikill Andartak er hann Alheiður berar sig Blámanum Ásum stundur í fötin sín fer hann Frost kalda fóku og óveður skýr Hvers vegna klifur hann, hvers vegna sigur hann Hvers vegna öll þessi armæð og strýt Hví ertu góði að gera þig við hann Gættu þín vinur, skortir þig við Lama, af hverja hættar þér klærnar hans í Svarið er einfalt og alltaf það sama Af því hann rís þarna bara af því Af því hann rís þarna bara af því Það liggur eitthvað undarlegt í loftinu. Arngrímur Hermannsson og ótal aðrir harsnúnir jeppa og fjallamenn ásamt erlendu fólki á kafi í ferðarundibúningi. Eldsnem á sunnudagsmóti. Það er glæsileg hersing sem er að leggja af stað hérna frá bílabú Benna sjálfsögðu hér eldsnem á morgni eftir kostninganótt sem þeir hafa ekkert sofnað. 12 bílar, 30 manns. Ský hérna yfir en við ætlum að heisa austur og komast í sólina, snjóun og sæluna. Stefnan er sett á hæsta hnjúk Íslands, Hvannadalshnjúk og við ætlum að reyna það. Við höfðum þetta svona leynt vegna þess að við vorum nú bæðir hætti við einhver aðri var undan okkur og vildum fá frið með undirbúning. Þú talar undirbúning, þetta er mikill undirbúningur, ég fylgst með því, en er ekki svolítið núna þegar allir vita þetta orðið í ferðinni og þetta er búið að kvisast víða út. Er þetta ekki svolítið hættulegt og svo komumst við ekki upp á hnjúkinu, er þetta ekki halvleiðilegt ef við komumst ekki upp, hann er erfiður? Jú, þetta er alltaf leiðilegt að vinna ekki en við reynum og gefumst ekki þetta upp og erum tilbúin að vera hérna með ákveðna bíla í uppundir 3 vikur, þannig að við ætlum ekki að gefast upp. Hvað ertu búin að eyða löngum tíma í hennan undirbúning? Já, síðasta hálfa mánuðin er ég búin að vera svona meir og minna í þessu svona á kvöldin og yfir daginn og núna síðustu 3-4 daga er ég búin að vera í þessu á fullu. Allan daginn og útvega það sem til þarf í þetta. 12 er bara 30 manns. Hvað er það sem hefur tekið mestan tíma? Já, mestu tíminn hefur náttúrulega farið í það að útvega þann búnað sem þarf til þess að hífa bílinn upp á toppinn. Það þarf mikið að víru og festum og það þetta smíða akkeri og prófa þau og allt mögulegt. Já. Þannig að það er mestu tíminn í það. Já, í mörg horna snúast hjá Árna Páli Árnasinni, leiðangustjóra. En flokkur manna undir forystu Arngríms Hermannssonar mun sjá öryggis og tækniatriði við hugsanlega jeppaferð upp á Hvannadalshnjúk. Það stendur til að Jón Eyjólfsson, bróðir Benna, geri atrennu að hnúknum á bíl sínum að gerðinni Jeep Comanche. Hvers vegna þessi bíl, Jón? Fyrsta lagi þá átti ég bílinn, öðru lagi þá er þetta bíl sem er tiltölulega léttur með vestar. Hann er ekki tómur en cirka 850 kíló. Og eins líka að spilframhandan leist vel á þennan bíl. Og það er til kit framar á honum, spil, bara bolt on.
Þannig að þeir gátu notað í raun og veru orginal hluti beint á bílinn, þurfti ekkert að mixa það neitt. Þannig að þeir tóku bara raun og hluti beint úr hillinni og settu fram á hann. Það er atriði fyrir þá að þetta sé allt saman hluti sem að venjulegu maður getur bara labbað inn í búð og keypt. Já, akkurat. Þannig að það er ekkert verið að mixa þarna eða sér útbúa á bílinn. Þessi bíll hefur nú vakið athygli og vakti athygli í langa jökulsferðinni fyrir góða eiginleika sem við varum að segja að þú væri búin að búa þarna til bíl sem væri léttur, kraftmikill og væri svona með smá heimasætu eiginleika. Hann væri flatur, breiður, hátt undir hann, góðu þyngdapunktur. Er eitthvað til í þessu? Hann fari vel í ójöfnum? Já, hann verið skera það því að bíllinn átti með gorma framan og það er svo kallað forling system undir rúma framan. Fjaðra mjög vel bíllinn og í raun og veru farþegi og bílstjóri sitja akkúrat í miðjum bíl. Þannig að þú ert í miðjum veltingnum, þannig að raunum við hreyfist mjög lítið. Já. Og þá hefst leiðangurinn fjölbreytilegu bílaflóti. Að sögn Benedikts Eilofssonar voru upphaflega 50 bestu jeppar og reyndustu ökumenn landsins á skrá yfir hugsanlega þáttakendur fyrir undirbúningur hófst í október í haust. Og þetta er fyrsti áfangi til Sigöldu. Hann er fljót ekinn með viðkomu á einum stað til eldsneytis áfyllingar og síðustu sjoppuverslunar. Miða við veðurspá verður leiðangurinn vart styttri en 4 sólarhringar því að það er slæm spá fyrir mánudag og þriðjudag. Það eru bílabú Benna, bandaríski spila og vindu framleiðandinn Warn og stöðu 2 sem standa þessum leiðangri. Hann rennur á stað sunnudags morguninn 20. og 1. apríl. Og nú er komið að Sigöldu og við Vatnsfell taka við Öræfaslóðir. Því að nú er ekið út af þjóðveginum og við tekur vegarslóðin þaðan og inn í Jökulheima sem eru við vesturönd Vatnajökuls. Raunar er ekki ekið beinlíni sem þennan vegarslóða því að snjór er það mikill að hér eftir er ekið á honum einum. Tíminn til fararinnar var valið með tilliti til þess að væri ekki byrjað að lána. Með í ferðinni eru innlendir og erlendir gestir, ljósmyndarar frá Morgunblaðinu, Iceland Review og 3T og fulltrúar frá Warn, bandaríska jeppabílablaðinu 4Wheeler og þýsku jeppabílablaði og einni japansku. Strax hér heillast erlendu gestirnir af íslenska öræfalandslaginu í baksýnir sjálf Hekla, frægasta fjall landsins. En heyrum orð Arngríms Hermannssonar það hvaða gildi þessi ferðamáti hefur, til dæmis fyrir hann á Nissan bíl sínum. Menn þurfa ekki að vera í, sem sagt, þurfa að arka á gönguskíðum marga daga til að komast og sjá þessi fallegu svæði hálut Íslands að vetralagi. En nú getur eiginlega hver sem er þá hann sé 60, 70 er áttræður, sest upp í jeppa með vönum mönnum og fengið að njóta þess sama og aðrir. Þessi bíl sem við erum við á bendið á er bíl sem var nánast breytt í sjónvarpinu því að það var sýnt í þáttum að stöða tvega hvernig þú breyttir þessum bíl úr, við segjum nú kannski ekki algjör maumingja, en í þetta tröll, hvaða leið fórstu? Já, þá leið sem við fórum var það að við byrjuðum á því að Vestlókun 81 mótur Bronco á 450.000 og ætlum svona að sanna það fyrir mönnum að það sé þetta búa til góðan bíl úr, já, nánast í gamalli druslu. Og hérna, við sem sagt byrjuðum á því að hækka bílinn upp og læsa drifum, við tókum þetta nú þrep fyrir þrep, það var nú kannski vegna sem við vorum að gera þátt eins og mást. Og við byrjuðum á 36 tómi dekkjum og við byrjuðum að læsa honum og síðan var færði í mótorinn og svo framvis og framvis og hann endaði á 44 tómi dekkjum með tveimur millikössum, stækkuðum vélinn úr 351 í 400, jukum bensínmagn yfir tæp 100% og ásamt spili, driflækkunum, felgum breiðari brettaköntum og svo framvís og framvís og við erum mjög ánægðir með bílinn. Það er sama hvar litið er á þennan bíl, allstaðar glæsilegt að sjá, styrktur undirvagn og svo þegar komið er upp, þægindi, öll nýjustu siglinga og fjarskiptatæki í augum jeppamannsins, renna fegur faraskjótans og landsins saman í hreinan unað. Thank you.
Og þá er komið í Jökulheima. Og nú er alþjóðlegur hjartsláttur á ferðinni. Hjörtun hoppa hjá þeim öllum þegar þeir sjá jökulinn framundan. Og ekki síst eftir að búir að reyna að þýða þetta tignarlega orð Jökulheima fyrir útlendingunum sem eru hér með okkur. Jæja, hérna er verið að fá sér leka af byrðunum en það var eitthvað öðruvísi að komast eitthvað upp yfir fyrir viku heldur en núna. Já, já, það var töluvert öðruvísi, en vísu var þetta auðveldara fyrir þá og þeir fóru svo áfram hérna inn á jökulinn og þá versnaði veðrið hjá þeim til muna og færið og þar að leiðandi snerðir við, þeir voru svona hálnaðir inn í Grímsvötn og voru þeir frá að hverfa og sneru við aftur, skildu allt ræslið sitt eftir hérna, fóru í bæinn vegna þess að veðrið var svo vont og fóru svo aftur hérna á miðvikudaginn og kláruðu ævintýrið. Og hér verða kaflaskipti, jökullinn tekur við. Jeppatnir af margvíslegum gerðum, Willys, Sjö, Jóð, Sjö, Jeep Comanche, Scout, Ford Econoline, Bronco 1 og 2, Chevrolet Astro, Suzuki, Toyota, Nissan. Og nú er að þeysa upp Túnarjökull. Þá er komið að aðal galdrabragðinu sem jeppamenn nota í snjó að hleypa lofti úr belgmiklum hjólbörðum. Hér hleypir Þórður Valdimarsson lofti úr súkkunni sinni að þessu sinni niður í 4 pund. Á flestum bílunum eru 2 loftvellar. Annar þeirra er án pílu svo að fljótast sé að hleypa úr. Hér er bíl sem er ólíkur trillitækjunum sem við erum að ferðast hérna með. Þetta er bara súkka. En þegar ég segi bara súkka, að þá á það kannski ekki við þennan bíl. Því að maður sér að þessi bíl, að hann keiri að við hringi í kringum það stundum, Tóti. Þú ferð alveg allt aðra leið, heldur en hinnis. Já, reyndar byrja ég á léttum bíl sem er mikið kostur, en það vill alltaf þyngjast og bæta við kílóin og þetta er orðið fjandi þungt, það er upp í staðið. Hvað er þessi súka þung? Hún er svona 1630 kíló með varalhutum og verkværum. Og bensíni. En þetta er léttasti bíllinn í þessum túr. Já. Léttasti bíllinn í hópnum og Suzuki stendur framan á honum en svo er nú eiginlega ekkert Suzuki hérna undir. Nei, það er bodyð, grindin, miðstöðamótor og þurrkumótor sem er orginal. Já. Og annað er held ég orðið breytt. Hvað ertu með undir þá kramið undir þessum bíl, fjaðrir og annað? Fjaðrir eru ættaða frá Benz. Það eru parúbúlfjaðrir undan Benz kálfi. Nú og hásingar eru undan Hilux og nóspinn náttúrulega aftan og framan. Nú svo er komin Volvo Vélian með Volvo gírkassa og þar aftan á tróð í öðrum gírkassa, þannig að ég er með 2 gírkassa. Og hann er ættaður úr Willys familíunni og millikassin líka. Og þetta gerir það verkum að ég get farið mjög hægt, mikið hægar en allir aðrir. Ég get gírað nánast endalaust niður og fyrir þá sem hafa áhuga á tölum þá er niðurgíringin út í hjólu 165 á móti einum. Meðan að svona flestir jeppar eru með svona kringum 60. Hvað ertu þá með marga gíra áfram og marga aftur á bak? Ég er með 34 gíra áfram og 16 aftur á bak. 16 gíra? Aftur á bak? Já. Það er svolítið gana. Húsgöfrun notar þá. Það er náttúrulega ekki ósinn ég nota á, en það er gaman svona að taka test á þessu, byrja á svona lægsta og gíra upp aftur á bak. Það er svolítið skrítin tilfinning. En þú vilt ekki missa öllum þessum gírum? Það... Nei, þetta er alveg bránauðsynlegt í vissum tilfellum. Já. Og kemur sér mjög vel líka þegar maður er með litla vél. Þá getur maður alltaf verið í réttum gír fyrir sendi kraftin í vélinni, þannig að maður sé með hann á torki og réttum snúning. Já. Hvað eru mörg hestöfl í þessu? Þetta eiga að vera 124-5 hestöfl. Já, ég svo þetta, hann fennur létt með. Já, hann svona tussast áfram. Við höfum eftir að kynnast fleiri ólíkum bílum. Þarna er Nissan Patroller Arngríms Hermannssonar. Hann er með dísilvél, en Jeep Comanche á eftir honum með bensínvél. Nú er að þyngja í lofti og fyrsta bilunin lítur dagsins ljós. Það er hjá Birgi Brynjólfssyni sem hlotið hefur viðnefni Fjallaeyvindur eða bara Fjalli. Ég fer að losa þetta, Tóti. Það slitnaði bara upp til þeim í strókuminnir. Við skellum nýrri á.
Ekkert mál, Fjalli er elstur í bílstjórahópnum og bíll hans af gerðinni Bronco 2 ber merki um langa reynslu eigandans hvað búna snertir. Dæmi það er eldsneytiskerfi þessa bíls. Ég þykist vera með eldsneyti fyrir 8-10 daga og þannig að gerist með því að spara það. Þetta er allt á tönkum og það eru tvö eldsneytiskerfi í bílum, það er sem sagt mekanistkerfi eða já, öðrum ein, liggja leiðslur fram í vélina og hún drífur sjálf dælu og dælir að sér. Með þessu geti ég dælt úr öllum tankunum að vélinni. Síðan er annað kerfi hinum megin í bílnum og það er rafdrifið og þar geti ég dælt úr öllum tankunum líka að vélinni. Þetta er svona hérna tankar. Ja, það er allt fullt að lokum að sér að þú geta verið fjórir bensínafgreiðslumenn á fullu. Já, og hérna, svo geti ég dælt á milli tankana. Það hef ég gert, það hef ég þurft að gera. Ferðaðist um Vestfirði, það er náttúrulega allt hangandi undan í hlíðum og allt í hlíðarhalla. Og þá dældi ég öllu bensínu öðrum einu bílinn og lét tvo kalla hanga utan á. Það er í viku að skoða Vestfirði. Og hér sjáum við hvernig bensíngeymunum er haganlega fyrirkomið undir hlíðum bílsins og ekki hann síður glæsilegur inni, allur fullkomnasti búnaður sem hægt er að hugsa sér. Færi og veður þyngjast nú á leiðinni, skjótt skipast veður í lofti, aðeins stutt dagstund sína Grímsvötnin blöstu svona við úr lofti. Þetta er 35 ferkilometra sigketill eða askja í miðjum vestanverðum Vatnajökli. Og hér horfum við yfir Grímsfjall, þangað ætlum við upp í 1724 metra hæð. Í botni öskjunar eru vötnin sjálf undir 250 metra þykkum ís. Vötnin eru mynduð af geysilegum hverahita sem þarna er. Bráðið vatnir hækkar eins og brýst undir jökulinn niður í Skeiðará og nú er vatnsborðið komið í sömu hæð og fyrir síðasta hlaup. Og þetta er ákvörunarstaður okkar, Grímsfjall, þar sem eru skálar og mælitæki jöklarannsóknarfélagsins. En hríðin hvelfist yfir þetta allt og síðasta spölin er ekið eftir lóran og GPS staðsetningatækjum. Það er komin hríð og sunnan þrekkingur þegar menn komast að skálanum og bera hafurtask sitt inn. Og nú er að klæða sig vel, hér er kalt og hvasst í meirinn 1700 metra hæð. Það er munur að koma inn í upphitaðan skálan og ákaflega holt fyrir sálina í stressuðum borgarbúum að verða veðurteftur þarna og komast ekkert í tæpa tvo sólarhinga. Fólk kynnist vel og verður afslappað, það verður glatt á hjalla frá mörg að segja. Til dæmis hrakningum þriggja þáttakandana niður við Hrauneyjafoss sem tveir bílar féllu hálfan annan metra niður í gegnum klaka og krapa svo að hjólarskóplu þurfti til að losa þá. Þessir bílar voru talsett á eftir okkur þannig að ekki eru myndir til að þessu. Og nú er bara að hvíla sig og safna kröftum fyrir átökin niður á Kanadasnjúk. Á miðvikudagsmorgun er byrjað að draga úr veðrinu og menn fara að moka bílana út úr sköflunum og koma þeim í gang. Þá reyna að komast niður að hnjúk í dag. Benni gerir við bilun í blöndunglum eins og fingrahjumur lækni sem heldur sjúklingi gangandi með inngjöfum og hnoði. En Snorri Ingimarsson kemur að freðnum Toyota X-Kabíl sínum. Þetta, hvernig lítur þetta út? Þetta lítur bara vel út. Já. Ég slapp bil, ég var hérna í skjóli á öðrum bílum og já. Þetta er rétt að tekka á reymun og svo bara setja í gang. Og hér sjáum við það sem hefur verið að gerast hér í gær og í nótt. Loftnetið svigna undan þykkri ísingu og Fjallaeymundur fór nú reyndar út í gær og tók sitt loftnet niður, hún leist ekki á þetta. Og þarna rís það upp aftur. Og þá verður að losa bílana, þannig er Astróin, hitt sérkennilegasti bílinn í flotanum. Það er létt með, það ljóma allir, þó að sólin hafi ekki ennþá brotist í gegn. Og það þarf að sinna smá viðgerðum, eins og að sjóða og huga þýmsu. Jæja, þá erum komið að því að kynnast þessum stað. Þetta er kallað Vatikanið. Og eins og nafnir bendir til, þá er hér inni teltu páfann. Léttir kviðlingar fjúka, til dæmis í tilefna því að Astróin féll niður krapan á leiðinni guppitir. Þeir fóðust verið að búa til vísu og fóru með gamalt þarna, nú eru út í veður vont eitthvað og bulluð á eftir. Verður alltaf klessu og ekki drífur hann fjallið vel í þessu eitthvað. Já.
Og ég svaraði að bragði, þetta voru þeir menn hérna á International Drugnum, hann Steinikrókur. Já. Nú eru úti veður vott og víst að menn ég hitti sem áður átti í gott ofan í krabbapytti. Og einum Tóta, Tóti hefur telt við páfan tíðum langar stundir, það er ekki sjón að sjá hann svona neðan undir. Höfundur Þorvarður Björgúlfsson, myndatökumaður. En þetta er gufubað sem menn geta farið í hér. Þetta er ævintýralegur staður, Arngrímur. Hér var boruð borhola og úr henni var bæði gert raforka og líka fengin hiti til að hita upp þessi hús. Og hvernig það er eitthvað sérstætt kerfi í sambandi við að hita upp þessi hús, er þetta bara eitt rör skilnir, bara í gegn? Já, þetta er dálítið merkilegt. Það var nú, held ég, Jón Sveinsson hjá Raunvísindastofnun Háskóla Íslands sem að hannaði þetta svona mestu leiti, en mér skilst að þetta sé sem sagt eitt koparör sem að liggur niður í hólunni og síðan upp og inn í skálan, síðan bara endar rörið. En inn í þessu röri er spýri og hann kemur heitur upp úr hólunni og hitar upp húsið, en þegar hann sem sagt kemur í snertingu við kalda loftið og kalda ytri húðina á rörinu, þá þéttist hann og rennur aftur hún í hóluna kaldur. Þannig að þetta er tvívirt kerfi í einu röri. Já, rennur sem fram og tilbaka í sama rörinu. Já, það skilst mér að sé þannig. Og þá er það dýrðin, sólin brýst í gegnum gat á skýjahulunni. Við sjáum aðeins móta fyrir Grímsvatnalægðinni. Og húsin og öll mannvirkin hér á Grímsfjalli verða ævintýraleg. Þetta er nú eitthvað fyrir útlendingar sem aldrei hafa kynnst neinu líkt þessu. Stuð á ökumönnum fyrir þeysa í púðursnjó suður Vatnajökul í átt að Öræfajökli. Hér kemur sérkennilegu bíll, Chevrolet Astro. Hvað er langt síðan að þessi bíll var bara venjulegur sendibíll? Já, það er vika síðan. Og hvernig ósköpunum er hægt að breyta bílnum í þetta horfa á svona stuttum tíma? Er þetta fóruður einföldustu leiðina sem til var? Það var nú búið að hugsa þetta út allt saman og það er nú oft lengstan tíma að vera að því að spá í hlutina. Hver er mesti kostur þessa bíls? Er það léttleikinn? Já, og plási inn í honum. Mikið plás, miður við þyngd. Hvað var það þungur fyrir viku? Þá var hann 1550 kíló. Hvað heldur þessi þungur núna? Milli 17 og 1800, það er ekki gott að segja, hann var ekki viktaðar eftir þetta. Þannig að hann er tonni léttari heldur en þyngsti bíli hérna? Já, því þyngsti bíli sé nú ekki 3 tonn. 1200 kíló og léttari. Ég sé að það eru gormar allan hringin, er það ekki ef það verið að bílinn þennan kom? Það voru gormar að framan en ekki aftan. Það var plastfjöður að aftan. Það hefur ekki hendað? Nei, ég var mikið vinna að nota það. Og gormar er náttúrulega það besta sem hægt að hugsa sér. Kannski þrátt fyrir allt? Jú, minnsta viðnám í fjöðrunni og það er alveg besta fjöðrunni. Sagði Gestur Magnússon, Astróin er ekki byggður á grind, heldur með sjálfberandi byggingu og því mjög léttur. Vélin 160 hestöfl, athyglisverðu bíll. Og nú liggur leiðin sem sagt niður á Öræfajökull. Hnjúkurinn færist nær fjalli.
Hnjúkur gnæfir og það hefur hann gert í mörg ár. Og það uppgötvast að einn í hópnum á myndir af hnjúknum tvisvar ári. Já, ég veit í hvað mörg ár, og nú segi ég bara fjallið út allir, alltaf kallaður það. Já, það er sennilega síðan einhver tímann í kringum 1984, þegar ég keyrði fyrst upp að hnjúknum. Og þá bara fjelst í staði? Já, búin að hérna, líta hann mikið til lotningu síðan, alla tíð. Og svona stútir hann eins og leikmaður getur gert. Og þetta er allt sem að loftmyndir, hefur það farið tvo flugtúra jafnvel á ári? Já, ég hef farið tvo flugtúra á ári. Og já, ég láti fljúga með mig hann í kringum. Ég dáist að þessu. Búin að finna leiðina? Já, ég veit það ekki. Já, ætli það ekki bara. Breytist hann ár á ári? Hann er ekki alltaf eins, nei. Ég sé að það er misjafnlega mikill snjór á honum og þetta er svona, ég er svolítið breytlegt að sjá. Þannig að það er ekki hægt að ráði því að úr því að enginn hefur skoðað núna fyrir þessa tilraun að þá er ómögulegt að vita nema sé kannski eitthvað örlítið öðruvísi heldur en er á þessum myndum. Síðastu myndir sem ég á honum er síðan ágúst í fyrra sumar, eða síðastliðin ágúst. Og það er lofanum góðu, sko. Það er kannski betra móti? Nei. Verra? Við erum mást nefna á ferðinni. Það er lausasnjór í honum. Já. Bestur er hann Ómar ef hann yrði eins og þegar við fórum Esjuna. Frosin á mótnana. Já. Svona harðfenni eða þannig. Já. Það fáum við ekki núna. Svo þetta verður virkilega spennandi og enginn ætti að vita betur en þú úr því að þú ert búin að vera skoðan í krók og kring í öll þessi ár. Það er sennilega rétt hjá þér, sko. Trúlega veit það sjálfsagt enginn betur en það er ábyggilega áhöld um það, sko. Hefur hann augrað þér sem sagt frá því þú leist af hýst? Já, ég hef gengið þarna upp í miðja hlíðina á Gvandalsnjúk og ég sneri við, fór nýri drattur. Sagði að hér ætlaði ég með ökutæki og það verður sjálfsagt núna. Þegar komirðu niður á nýsta hluta Öræfajökuls sem komið mugga og færið þyngist jafnt og þétt og þá gerist það. Líklegast brotin öxull, segir Benny. John Stewart ríðstjóri fórvílar sem er farþegi í fórnarhöndum. Það er auðséð á honum að honum finnst mikil vá fyrir dyrum. Hvað nú? Þetta verði meira þrjú kortir er svari hjá Benna því að það er ekkert mál hjá svona köllum að skipta öxull. Bandaríski jepparíðstjórinn fer næstu því úr kjálkaliðnum að vundrun. Að skipta öxull við þessar aðstæður, er þetta ekkert mál? Það er ósköp lítið mál eða menn eru með góðan réttan útbúnað og rétt klæddir þó að við höfum verið berhendir þarna, þá vorum við í góðum innanundir fötum, þannig að það vann ekki á okkur þarna og það var ekki það kalt. En auðvitað geta þessi bíla, þannig að við þurfum að skilja það eftir, en yfirleitt þessir sem hafa nú verið í þessu lengst, þeir eru með þessna nauðsynlegast útbúna með sér, þeir eru með jafnvel auka dríf, auka öxla eins og við erum í þessum bíl og svo eru þessir strákar flestir eða margir að þeim alveg snillingar að gera við bíla, þannig að þetta, það væsir nú sjaldan okkur í þessum túrum að þessu liti. Hvað er mesta vígir sem mannst eftir hafa frétt af svona eitthvað jökli sem menn hafa gert þetta svona? Ég held að mesta vígir sé þegar Birgi Brynjólfsson fjallöfundur fekk nýjan mótor í bílinn upp á miðju hálendi. Og hann var sendur held ég flugvél norður og síðan kom einhverju bíla með hann á mót og þeir skiptu mótorinn. Það held ég sé nú það mesta sem ég veit um. Og þá er komið að því að silast upp á Snæbreið sem er bunga á Öræfajökli, norðaustur á Hvannadalshnjúk, 2041 metri á hæð. Nú verður að hleypa úr alveg niður í 1-2 pund og fara bara fetið. Nú getur Benni bara skroppið út og liðka sig meðan að bíllinn silast bílstjóralaus áfram. Dæmi um það hvað þessi bílar geta komist áfram í ótrúlega mikill ófærð. Það er ekki fyrir nú nóttina sem komið er niður af Snæbreið niður á sléttuna við Hvannadalshnjúk. Það verður ekki mikill svefn þessa nótt og erfiðu dagur framundan. Satt að segja eru flestir út í efins um að þetta takist nokkuð tíman. Og efinn eykst enn þegar fréttir berast að því utanfrá
að það sé að greiðast á þókunni og þetta fjall að koma í ljós. Að útlendu gestirnir hafi tekið andköf þegar að fóra að grilla í hnúkinn og sagt ætliði virkilega þarna upp, þetta er brjálæði. Þegar menn eru búin að hressa sig, fyllast menn lotningu þegar út er komið. Nú er Kanadastungur farin að blána. Þetta eru öflin. Morguninn og hnúkurinn. Þarna mætast þeir. Hjá mér sko, já, ég kannski bjósti kannski ekki alveg við svona rosalegu en það var aftur undir frábært að sjá útlendingana. Já. Þá fyrst uppgötaði hversu ruglaði við vorum. Já. Þeir voru aldrei maður að gera sér grein fyrir því raun og veru. Þannig að þetta var svolítið gaman, sérstaklega fylgjast með þeim. En náttúrulega þetta er miklu rosalegra heldur en ég raun og veru gera mér grein fyrir. Já, svo að þetta verður bæði spenna og fegurð og eiginlega allt sem að getur glatt svona mann eins og þig. Já, ég held að þetta sé samspil öllu. Aðalega spenna náttúrulega, það er gaman að því. Sjá hvort það takist. Það þetta er að nota spilið, það er þetta samspil. Já, þetta ekki, já, það passar vel. Já. Það er fimmtudagsmorgun, 25. apríl. Og í sólskinu og lognir hafist handa við að klífa hnúkinn á Jeep Comanche bíl Jóns Eyjólfssonar. Þarna eru akkerinn. Þau voru sérsmíðuð fyrir þetta. Fyrsta hlutan af hlíðin er hægt að komast með afli hjólana engungu. En brátt kemur að því að það verður að byrja að nota spil. Það þarf ekki að berglaupa. Og nú er komið að öryggisþættinu sem Arngrímur og félagar hafa undirbúið. Það þarf að bera þessi sérsmíðu akker, fleina og annan búnað upp í hlíðina og koma því tryggilega fyrir, svo að ekki sé hætt á að bíllinn hrapi niður ef eitthvað fer úrskeiðis með spilið. Þessar auka taugar eiga þá komið veg fyrir að hann hrapi. Bíllinn á að fara engöng upp fyrir eigin vélarafli. Að hálfu leiti með aflinu gegnum hjólin, en að hálfu leiti með spilinu sem fær rafafl sitt frá riðstraumsrafli og rafgeymi bílsins. Lítum úr lofti yfir þessar aðstæður á hæsta fjalli landsins og stærsta eldfjallinu. Við sjáum hér yfir skriðjöklana fyrir neðan Öræfajökul og skimum nú upp á hnúkinn. Hann er eins og hestur í laginu, höfuð í austur eða til hægri á myndinni. Og þarna niður eru tjaldbúðirnar og við sjáum bílana tvo sem eru á leiðinni upp hlíðina. Útsýnið er stórfenglegt yfir nágrennið, sandana fyrir neðan og tindana í kring. En það má kannski segja að hnjúkurinn sé ekki síður stórfenglegur innanfrá. Sjáum við þetta. Það er verið að kanna innvolsið í honum. Þessu leynir hann á. Það dettur náttúrulega engum í hug að það verði þrautalaust að koma jeppa upp á hæsta tind Íslands og þessi tindur mun ekki gefa sig fyrir henni fulla hnefana. Hann lumar til dæmis á svona hindrun eins og þessari risastóru sprungu hér utan í hlíðinni sem getur glift heilu einbýlishúsin. Það verður því að fara snjóbrú í þessa sprungu og eins gott að hann haldi. Og þá er það fyrsta alvarlega hindrunin, það er lítil sprunga hérna.
Þetta er fyrsta sprungan sem hann er að reyna að fara yfir og ekki svo síðasta og sennilega svo allra minnsta. Nú voru að sjá hvernig til tekst. Þetta þá, Jón. Og hér vinna bræðurnir saman. Jón við að stjórna spóli hjólanna en Benni við að stjórna spilinu og stendur fyrir utan bílinn. Raunar gæti einn og sami maðurinn stjórna hvoru tveggja ef svo bæri undir. Það er þægilega að gera þetta tveir saman. Þetta áttir að taka tíma. En spilið og hjólin vinna sitt verk hægt og bítandi. Sjáuði hvað reynir á öxlana. Hjólið hlykkjast áfram. Það snýst upp á öxlana. En allt vinnur þetta hægt og bítandi. Áfangi, bara tvö fet, en mikill áfangi. Fyrsta sprungan að baki. En nú er brattasti og erfiðasti hlutin eftir. Hann er svo brattur að það varla að gangandi maður komist upp. Ef þetta tekst, þá er björninn unnin. En þetta tekst ekki í dag. Samt er gott hljóð í Þorgrími Árnasyni. Miðað við veðrið sem við erum búin að vera með hérna fram að þessu, þá er þetta alveg meiri áttar. Þetta er eins og hann hefur alveg reiknað með við værum á leiðinni og vildi svona halda sig svona lokuðum, en svo leiðu við byrtumst, þá getur þetta ekki betra verið. Er það þessi spenna sem er svona svolítið skemmtileg fyrir utan afslöpunina í þessum ferðum? Hvað er það sem hefur lokkað þig svona fjall að þú útkomið með hennan rosalega bíl sem er nú stærsti bílinn í þessum leiðangri? Þetta er sko, þessi jeppa áhugi er sko, hann er vestur fyrst, svo bara vestnar það eftir því sem ári líða og ég byrjaði á litlum bíl og einhvern veginn hefur þetta þróast út í stærri bíla vegna þess að maður getur lent í slæmu veðri og það er mjög þægilegt að geta bara ef maður lendir í veðrinu og þó maður sé með allan búna sem þarf til þess að keiri í svona veðri, þá er það mjög gott að geta bara stoppað og farið aftur í og haft það notalegt. Já, það er notalegt í þessum tæplega 30 tonna bíl, mikill búnaður, farsími og tveir lóranar. Af hverju tveir, Toggi? Það er tvöfalt betra, svarar hann. Já, hann hefur farið sína leið til fjallana og hér sjáum við þennan glæsilega bíl á ferð. Hann stóð sig vel í ferðinni. Og þægilegu var hann. Fimmtudagur, 25. apríl. Fimmti dagur þessara ferðar. Útsýnið er frábært af hnjúknum. Hrútfjallstindar í norðri blasa við þessum göngumanni. Skeiðarársandur í suðvestri og 2000 metrum neðar blasa við þessum. Og hvað hefur gerst? Það tókst þetta sem menn efuðu svo mikið um. Og nú er bara að fara síðasta spölin. Nýjastu tölur herma að hnjúkur sér 2124 metrar yfir sjó og hærra verður ekki komist á þessu landi. Takmarkinu náð en þó 3 sólarhringar eftir og þeir erfiðustu.
Löng saga verður gerð stutt, tveir bílar komu spennt suður af jöklinum, fyrstu bílar sem fara þá leið og líklega til síðustu. Mest allur bílarflotin varð veðurteftur í fárviðri og snæbreið í hálfan þriðja sólarhring því það tók 5 stundir að taka allan búnaðin saman og skilja ekki eftir svo mikið sem kókdós eða sælgætisbréf. Tveir bílar komu snorri í Grímsvötn og á 8. degi leiðangursins mættust þessir bílarflotar í Hermannaskarði og heldur síðan sameiginlega niður Breiðamerkurjökul sunnudaginn 28. apríl. Og tilfinning leiðangursmanna Jón Eyjólfsson. Allt orðið vera tóm hamingja. En uppi við hnjúkinn svarar fjallið spurningunni um hvað snýst þetta allt saman þetta jeppastand? Það er svæst í þessari röð, það eru ferðalög, það er fólk og bílar. Bílar eru góðu til að ferðastóðum og þeir henta vel í þetta sem við erum að gera og fólkið, ég hef gaman að því þegar að eins og hjá okkur núna þegar að sólin hættir að skína og allar myndavélarnar hverfin í bílana og brosin hverfa og allir sitja kjurrir og glápa út í þyknið þá finnst mér gaman að fylgjast með viðbröðunum. Já. Já. Og takt eftir því, Ómar, að þegar að við nú kannski einhvern tímann núna næstu daga komum hérna austur á Breiðamerkurjökul eða eitthvað og ef að sólin fer að skína þá komum öll brosin aftur og allar myndavélarnar. En ætla sig ekki best að einna gestunum John Stewart, ritstjóri Four Wheeler eigi síðasta orðið. I've never done anything like this and I'm sure I never will again. You didn't like it? I liked it a lot. I thought it was amazing. It was, for me, a very amazing introduction to Iceland. Mm-hmm. I'll never forget it. Well, I think we have a special breed of people here. I think we have people who are very hardy, very patient, very unique, and it's wonderful to see and wonderful to be a part of. And the machines that they build, the machines that they make are very impressive. I intend to show them in the United States, show our readers, my readers at Four Wheeler Magazine, what these machines are like, and I know our people will want them. Makka hans og veður ský Af hamra stáli öskrandan fleir Í sköldum hjarpiljum farveri Sýnist hann reyður áfram við lögra Á þá hann skorar sem líta hans mynd Þolraunin Þeirra sem skjöra, þreyttir á Ísalands hæsta tind. Hvers vegna klifran, hvers vegna syran, hvers vegna þessi armæð og stryd. Hrýfastu góði að gera þig dyran, gast ekki stilti, skorti þig við. Þér án sögrun til ama Af hverja hægta sér klær hans í Svarið einfalt En ámfram það sama Af því hann þarna Bara af því Af því hann þarna